дружной семьей. С Новым годом! Kosmonot Roskosmos Sergei Prokopiev, Anna Kikina, dan Dmitry Petelin mengucapkan selamat tahun baru kepada warga Rusia dari Stasiun Luar Angkasa Internasional atau ISS. Kikina mengatakan bahwa dia ingin berbagi suasana pesta dengan orang yang dicintainya dan terutama dengan mereka yang sekarang mengalami masa sulit, mencatat bahwa di tahun baru baik orang dewasa maupun anak-anak ingin percaya pada keajaiban. Petelin menekankan bahwa tahun baru dianggap sebagai hari libur keluarga dan berharap semua warga Rusia menjadi satu keluarga yang baik dan ramah, seperti yang dikatakan para kosmonot pada wartawan pada bulan Desember lalu. Selama liburan tahun baru, mereka akan bekerja dan melakukan semua tugas yang diperlukan di luar angkasa. Дмитрий Петелин с борта Международной космической станции поздравляем вас с самым теплым и домашним праздником. С Новым годом! Мы желаем каждому из вас здоровья, благополучия, новогоднего настроения и тепла в душе. Будьте счастливы, смело идите вперед и созидайте. В это время поделимся праздничным настроением с близкими и с теми, кому сейчас нелегко. В Новый год каждому из нас, и взрослым, и детям, хочется верить в чудеса. Новый год – это семейный праздник, и мы желаем всем гражданам нашей большой страны стать одной дружной семьей. С Новым годом! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.